Kulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Chomwe tingakupempheni muimvere audio mpaka kumapeto, komanso osayiwala kupanga like, share, komanso subscribe pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Kwa padera ndafuna ndikuchenjezeni. Amalawi ndagona pansi kukuchondererani. Amalawi chonde Amalawi nsanje tuchitipa. Musaiwale mafuto amene takumana nawo kusaka 5. Musapange mistake uvotera achakwera. Ine ndikuyankhulira nziko lathu lomwe lino la Malawi. Mafuto ndikuwasiwa kudula kwa sinthu kugwa kwa kwacha. Anthu ntendere nziko lino alibe. Ndikukupemphani asibusa, mashehe, maleverend, ansembe, tentizukeni. Ngati tipange mistake nkuvotera achakwera, tafotera mavuto nziko lathu, tafotera zipinjo, tafotera umphawi ngati kungovotera MCP ndi achakwera. Asibusa, mabishop, tentizukeni. Ndikukupemesani Amalawi, mopanda mantha, mopanda kukondera, kavoterani Profesa Arthur Peter Mutharika. Amalawi mukavotere Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndikuyima musazati otiusa panalibe, musazani kuti otichenjeza panalibe. Abusa nzati Tionda Malawi kunthawi yomwe tikupita kukavota, tiye tikasankheni mwanzeru. Tisakasankhe mtsogoleri chifukwa kuti mwina ndi wadera la kwathu. Ayi amene yuyu awina, ayi kapena kuti timagwira nawo ntchito limodzi. Ayi tiye tikavoteni mwanzeru kuona kuti tikapeze mtsogoleri kuti atiwombole pa mavuto amene tikukumana nawo. Tiye tisankheni chipani chonena kuti chitithandiza, chitiwombola ku mavuto amene tikukumana nawo. Tisavotere mtundu, tisavotere kamuti chipani chonena kuti tikuchidziwa kapena mtsogoleriyo. Ayi tiye tivotere mtsogoleri kuti atithandize ku mavuto amene tikukumana nawo, amene anabwera ndi chipani cha Tosa Alliance, chakuba, chasankho, chokomera, nduna ndi anthu akuchipani kokha. Tiyeni pamene tikubwera nthawi ya chisankho ino tisankheni mwanzeru, chifukwa mwayi wa chisankho wovota umabwera pakatha zaka 5 kamodzi pa zaka 5. Tiyeni tisankheni mwanzeru. Atsogoleri nawa ndi adyera, atsogoleri nawa ndi aboza, sakwanitsa malonjezo awo, ndi okuba misonkho yathu, ndi ochepa atsogoleri amene amatifunira zabwino zonse kuti dziko lathu lino lizapite patsogolo ndi chitukuko. Tiyeni pa nthawi yomwe tikupita kukavota, tikavote mosamala kwambiri komanso mwanzeru.